Aktualmente un yu òf un mama por pidi hues pa e tata hasi un DNA test pa e mucha haña klaridat kende ta su tata. E mucha mes tambe por hasi e petishon aki di su mes. Na momento ku un mucha òf hóben, pero tambe un adulto ta deseá di sa kende ta su tata, esaki ta posibel na kualkier momento. Tur hende tin e derecho di haña sa ken ta nan tata, sea ku ta na nasementu, sea ta ku mucha tin par di aña kaba o te asta ora ta hende grandi i awor ku nos a kambia den lei ku ta pa henter e persona su bida e mag di pidi hues pa find out ken ta su tata, e ta mustra un persona ku su mama ta bis'é ku esaki lo por ta e tata of esaki ta e tata i ora ei por hasi tèst i e tata akinanan ta haña su mes Ku tur e konsekuensianan, es e responsabilidat ke tin pa ku e yu aki. Esaki por asta pasa despues di fayesimentu di e tata, unda ta posibel pa saka e body bèk, e kurpa, i ku esaki por hasi tèst i por saka afó ku e persona aki bèrdat ta yu di e persona fayesí, anto ku e por haya tambe ora derecho den lokual ku el a laga atras. E kambio aki den nos leinan di Kódigo Sivil ta basta grandi i ta importante pa komunidat sa su derecho. Tin hopi muchanan i hendenan grandi kaba eigenlijk ku nunka si a konosé nan tata òf nan tata nunka a para responsabel pa ta e tata di e persona kinan i awor akinan pa tur e personanan aki e posibilidat aki ta habri pa eksigí ku e tata kinan para responsabel i bèrdat tambe por kuida i kria e mucha kinan a siña ta mucha chikito ainda. Den mes rosea lokual ku tambe nos a verruim, nos a hasi mas largo, ta e derecho di alimentashon ku un mama tin pa su yu menor di edat. E tabata te ku diesocho aña, awor aki nos a hisi e te ku bintisinko aña, tanten ku e mucha ta studia. Dus e tata normal, bo mester bo no ta biba ku e yu, pero ta bo yu si, bo mester kri'el te awor ki bo ta kri'el te ku diesocho aña, Despues esei ta bira obligatorio te ku 25 aña tanten ku e mucha ta studia. Eseinan ta kambia ku pa nos ta sumamente importante. Nos ta kere ku un tata, meskos ku e mama, mester tuma responsabilidat pa ku su yunan. E mucha no ta obligá di tuma e tata su fam na momento ku e haña sa, pero e tata tin e derecho di traha un relashon sano entre nan dos. Hoendia nos tin masha hopi mamanan ku na momento ku nan diborsiá, mi ta bisa un rato mama ku un eksperiencia hopi bia ta pasa ku mamanan, ku na momento ku separá, si algun ta kasá nan a diborsiá, ta usa un tiki e yunan komo un arma. Nan no ta laga nan tata wak nan, nan ta yama polis ora e tata bin un par di minüt lat ku e mucha i e ta e ta hopi lástima ku mester bai asina leu pasobra e mucha ta e úniko ku ta sufri den un situashon asina kinan. Pues mi ta kere awor ku e kambionan ku ta bin tambe ku ku n'e momento ku e yu di mama i tata sea ku nan ta kasá òf no kasá, tur dos tin gezag ora nan separá, dus nan tur dos tin di bisa over di e yu, ta den kasonan eksepshonal so por kita gezag òf no duna gezag na sea un mama òf un tata. Eksepshonal, mi ta papiando di personanan ku ta un peliger pa e yu, pero den tur otro kaso sea as un persona ku ta uso di ta usa droga pero no ta un peliger pa e yu, por ta Hues por wak e asina i tambe ta keda ku derecho di wak su yunan. Pues mi ta kere ta hopi importante pa nos realisá ku e mucha no ta bai pa derecho di e mama òf e derecho di e tata, ta bai pa e derecho ku e mucha tin pa lanta i sa ken ta su mama, ken ta su tata i e por wak nan tambe riba un base regular. Dus ku e kambionan aki nos ta nos ta drecha e detayenan ei ku tin biaha ta bai den problemanan hopi grandi, si tin hopi sentimentu, ta kosnan emoshonal, ta kosnan di famia. Ta ta tata ku mama ku por ta no por soportá otro mas e yu ta memei, nos kier en todo kaso defendé e derecho, protehá e muchanan i defendé su derechonan. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. Na final tanto e mama i e tata mester tene kuenta ku e sentimentunan di mucha ta primordial. Tambe ta importante pa kada mayor, aunke ku nan no ta ku otro mas, tin konsiderashon i hiba e relashon entre nan riba un nivel profeshonal.